caˉ leh kaꞈ le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 7 hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o, teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ pon g'a caˇ tuˬ awˬ pon ti mi caˬ ti keu-a ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu peu-eˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, le teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, le saˍ maˇ miˬ lonˉ awˬ chi lai te-a ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ laˬ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ leh, le muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpaw taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve awˉ lawˉ teˇ hpawˇ mehˍ. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve lehˬ, le ngaˬ hui ti mi te-a ve maˇ k'oˆ le saˍ maˇ miˬ te-a ve teˇ hpaˍ naˉ le, teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo 30 lai ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ le nawˬ hui ti mi caˬ te-a ve maˇ heˆ kaꞈ saˍ maˇ miˬ te-a ve chaw, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ luˉ baˬ peuˬ leh, k'awꞈ teꞈ la maˇ g'a-o ve naˉ le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ce mehˍ le, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 30 lai hk'a gaˬ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ce. Hk'e te leh ga laˇ k'ai tuˬ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawˉ teˇ yanˇ le awˬ teˇ hpaˍ ti mi heh kaꞈ le hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ ve aꞈ k'oˆ-a ve yoˬ. Le awˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ lai ve aꞈ 1340 baꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ ce mehˍ. Hk'e k'o, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 30 lai hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ ce. Tawˇ pa haˉ nawˬ ti mi te-a ve 30 lai hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ laˇ ve law k'o le, nawˬ teˇ yehˬ k'a naˉ le 30 lai a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Le ti mi heh maˇ k'oˆ ti mi awˬ te-a ve teˇ hpaˍ law k'o, teˇ lai ve aꞈ 1340 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ. Le chi awˬ naˉ le, teˇ pawˆ lehˬ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve saˍ maˇ miˬ maˇ k'oˆ le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ miˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ lai ve aꞈ 1980 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ. Tawˇ pa haˉ te k'o saˍ maˇ miˬ k'oˆ loˬ naˉ le, nawˬ te-a ve 20 lai saˍ maˇ miˬ te-a ve naˉ le, te-a ve chaw hk'a peu-eˬ luˉ baˬ peuˬ leh maˇ luˉ-oˬ ve teˇ hpaˍ ceh shawˍ ve ce mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ luˉ-a heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, k'awꞈ shawˍ tawˆ ve ce le, luˉ baˬ peuˬ ve aꞈ ceh shawˍ ve ce mehˍ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ lai ve awˬ hk'aw lo 1980 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ. Le teˇ lai ve aꞈ mehˍ. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve aꞈ le 30 lai hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ ce. Chi ve awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve naˉ le kuiˇ suhˍ nyiˇ miˬ hpuiˇ shu miˬ maˇ k'oˆ le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ miˬ naˉ le te-a leh iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'aˬ nyiˇ lai luˉ baˬ-e k'o oˇ nyiˇ lai le tehˆ leh awˬ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ce. K'awꞈ peuˬ-a leh sehˆ moˍ teˇ moˍ le iˉ shiˍ miˬ te-a ve teˇ hpaˍ naˉ le iˉ shiˍ miˬ te-a ve ทุเรียน miˬ maˇ k'oˆ le, maˇ cuˉ miˬ maˇ k'oˆ naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ ve le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ. Le iˉ shiˍ cehˬ maˇ luˉ-oˬ ve aꞈ k'oˆ ve naˉ le, teˇ lai ve aꞈ 4048 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ. Le hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo le 30 lai hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ kaˬ law k'o le ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo sehˇ suhˍ le luˉ yaꞈ la leh sehˇ suhˍ luˉ keu peuˬ ve, maˇ heˆ kaꞈ le awˬ peuˬ taˆ ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le luˉ loꞈ la leh hk'a biˇ k'ai peuˬ ve naˉ le, mehˆ hk'o maˇ k'oˆ le, loꞈ htaiˉ teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ g'a htaiˉ baˬ g'a gaˆ baˬ ve le chi hk'e taw taw ve teˇ hk'ehꞈ g'a hpuˇ ve naˉ le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ ti naˉ, ti mi law k'o kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ luˉ baˬ peuˬ leh le awˬ peuˬ taˆ ceh luˉ keu-a la ve naˉ le chi hk'e g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˇ lai hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ ce. Teˇ lai ve aꞈ 7000 baꞈ ce mehˍ. Le te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti k'awꞈ gu k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ lai ve aꞈ le 7000 baꞈ ce. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve aꞈ ngaˇ lai hk'a gaˬ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ. Le chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ paˆ leh iˉ kaˆ luˉ chi vuiˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti paˆ e ve maˇ k'oˆ, le muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ teˇ hpaˍ caˍ tiˇ a ve ti mi heh maˇ k'oˆ le, iˉ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ miˬ sa maˇ miˬ teˇ hpaˍ naˉ le iˉ kaˆ luˉ chi vuiˬ leh le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi hk'e teh taˍ ve ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ.